Una volta, quando che le sarpignole riscominciava a cantare sarpì, sarpì, la vent la sapeva che c'era arrivata l'ora di sarpì le vite. Poi dopo, le sarpignole le cantava ancora e l'ultimo dì de carneval si incalmava i fruter. In cuoi ve fai vede come che i nostri veci incalmavano a feresera ca in te molani, in tel pradat e in tele maute. Sto metodo le bon ancia par altri fruter, ma mi ve lo mostre pa la feresera, perché una volta, drio della nostra strada, c'era tutta una stirola de feresere, e infatti qualchidun il la chiamea la strada delle feresere. Sto sistema lo doprava il pore Gigi Zanet, che stava in testa casa ca. Qualchidun di noi altri lo chiamava nonno Gigi, e a tanti di noi altri gli ha insegnato come che se fa in calma. Par in calma, ve accor. La feresera piccinina, che la sia al manco grossa come un date, se lei è più grande va ben istess, e così può in calma ancia pide una calmela, che magari una non l'ave ciappa. Una o due calmele ciolte su da una feresera che la fai le ferese buone. Un fiade pantande che il bon fate de creda, che noi dei molani ciolle su da partiera, perché quando è che piove, il ciampf cai diventa tutto un pantan. Se non si cante i molani, può de ciolo su da un fusale. Una buona sacca d'ala. Un toc de scusa de salef, da già va quando è che il muda, o un scartof de panoccia. Ma negli ultimi anni si è scominciata a dopra un toc de carton. Un fia de gerin, che vedan da ciò drio della roia, perché drio della luma non ghinè. Forse una volta il occiolea drio del sil, ma dopo chi lo ha nettata in drio, non ghinè più. Dopo vi accorna forfese David e una britola, che una volta tutti vi drio per lavorare sui ciamf. Se non ve la britola, fevela imprestata a qualchidun da tiez, che l'ori il ha sempre in scarsela. Un fiasco de aga, che una volta se ciò le ha su dal poz. Par ultimo, una boza o un fiasco de vin. Con la forfese David, veda tagliare le calmele da una feresera che la fasse le ferese buone. Perché se ciò l'è una calmela da una feresera salvalega, le come ne tasse il culco coriandui, non ve ven fuori a nuia, per sol che butta via un mucio de timp. E ste tenti con la forfese da non strizzare la man, che vive in fuori la feresa battuta. Quando è che taie la calmela, veda con tai occhi che lina la ha. Siccome che vina accordoi, taie pisot. Se varde benon, vi accorderei che se polvede de quanche le cresuda la rama in te ultimi anni. Par tradizion, se dopra il tocchettin cresut in te l'ultimo anno. Ma se invece taie un fiapindrio e in calmella part più vecchia de un anno, i dis che varè pi cerese, o che varè le cerese un anno prima. Però la fa pi fatica ciappà, e perché la se dopra la calmela de un anno? Con la forfese David, taie par traverso la feresera da incalmà, che la verive sui denoci. Verde la britola e taie par longo la feresera in modo da fa un sbrego in tell'enc, ma no massa, veda fa tai curt. E ste tenti che non ve salte via la sciolpa dell'enc, perché se no ve toccia scurtà la feresera. C'ha ben man la calmela, e con la forfese David, tai è un toc par sot e un toc par sola, in modo che reste dolci. Con la britola, tai è via pian pianin doi sciolpete dalla banda de sot, in modo che la vegne fora fatta a cugno. Fra che, la britola drento la spesa della feresera, e fe cargaleva paver della spesa e impira drento la calmela. Vardè che la scusa della feresera e chela della calmela le ha da tocciasse, se no ve mor fuora tut quanto. Cerché la fa benon sto lavoro e da mette la calmela dreta in pie,
no de metra de desdrous. Ciapè in man la sacca e con la britola tagliela par longo in due striche. Una delle doi vede antrocolala torno al tai che aveva il da fat, palia benon la calmela con la feresera. Ciapè il pantan e mettelo par sora di dove che ve incalmat e torno, pastropà benon tutte le sfese che l'incalmo non l'ha da ciapà aria. Dopo, ciapè il toc de scusa di Saleth, col scartoffio della panuccia e pudelo torno all'incalmo come pa fa una piria e lo lighè con che l'altra strica de sacca. Adesso impinì la piria de Saleth col gerin che vecchio il su drio della roia. Dopo ciappè su il fiasco de aga e bagnè pian pian. Adesso ve finit e verso a vost poderè tirar via la piria o il scartoff o poder lasciar che il colletù da sol. Se ve fate le robe benon, la calmela la varà ciappat e fra 2-3 anni potere mangiare le prime ferese. Il nonno Gigi el diceva, e vedrà che ciappar la ciappa, o la ciappa al verdo o la ciappa al sec. Così t'ave finit. Ah no, mangia ancora 2 robe. E il sporc che ve fat, rincurelo e butelo in te la corda. No come che fa qualche dun de sloth che lascia la crania partiera o che il ciapa e il butta du tut pa i trescialin del diavol. Par ultimo, con la bozza de vin, veda fa un cin cin coi amici all'incalmo, perché dische le calmele le va bagnare. Bevea cana, scominziando dal piveccio. Oh, fengale viva nonno Gigi che ne semia a fare il catene. Evviva, evviva, evviva! Speciale, Sofì. Evviva! Evviva! Evviva ancora! Evviva! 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 E sperai che la fai frutti. Ah, mi sono desmintiate di dive le ultime 2 robe. In calma, alle una roba che la polfave t'avaria. La calmela dove tenì la bagnata fin a vost, che se gli passa aria la se secca. Ogni tanto, veda rincura i but che la feresera la fa sotto della calmela, che se no la calmela la si indebolisse. Così ve salute con pensier de me barba de fanigola. Se domani vesse da morì, in cuoi piantarave una feresera. Fei bravi, tignet, specie trisalin del diavol. E se vedem.